Merhaba. Bugün en çok karşılaştığımız sorulardan biri olan saç ektirirsen doğal görünür mü sorusuna cevap vereceğim. Saç ekiminizi doğru yerlerde yaptırdığınız takdirde ve de eğil ellerde yapıldığı takdirde doğal olması çok yüksek ihtimaldir. Bunun için yapılması gereken en önemli şey, eğer fue safir tekniğiyle yapılıyorsa kanallarınızın düzgün açılarla açılması, aynı zamanda ekilecek greftlerinde folikül sayısına göre dizayn edilmesi, öne özellikle teklerin ekilmesi, daha geri plana çoklu greftlerin ekilmesi size tamamen doğal bir görüntüyü sağlayacaktır. Teşekkür ederim.